Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Айгӏайри ахъахвитри рзынархата Апсны йакӏвшуз агвыргъьахъвква йрылан Къарча-Черкес йау аделегациягьи. Булкай Виолетта абжьагӏвы ачӏва гӏалызхыз здыруаз аджвыпӏ, ауи асабиква дшрыдынхалуа алкӏгӏара хъадаква хӏрылапшхтӏ. Абаза къральыгӏва театр йдыргылыз «Агвыквайчва» акомедия спектакль апремьера акӏвшатӏ. Къарча-Черкес ауагӏайззара апредседатель Иванов Александри йгьи ареспублика ахъади аправительстви радминистрация аунашвачпагӏв Уаз Мурати злаз Къарча-Черкес аделегация айгӏайри ахъахвитри рзынархата Апсны йакӏвшуз агвыргъьахъвква йрылан. Апсны апрезидент Бжания Аслан Адыгея, Къабарт-Балкъар рхъадаква йгьи Къарча-Черкес рделегация дрынйатӏ. Бжания Аслан асасчва драйхӏвахӏвуата йхӏватӏ ари апшу ашвхӏаусыгӏвала ранйара шигвапу, ащтаныкъвара магӏан ду шаму, айщчвара шднакӏылуа гӏаликӏгӏатӏ. Иванов Александр Апсны апрезидент Темрезов Рашид йхӏвахӏвра йзынайырдзатӏ. Апсни Къарча-Черкеси разазаъащаква, анбжьагӏвыгӏара йайхӏву айщчварагьи йшдрыбагъьауа гӏаликӏгӏатӏ. Ари анйара апны апхъахькӏьалагьи ареспубликаква ращтаныкъвара рыбагъьара йшадынхалуаш, ауи алъаныкъвала йрылшауа зымгӏва шырчпуш быжьдыргатӏ. Апсны абашта айсра апны айгӏайра йахъыцӏуа асквш 50 дыртлапӏатӏ. Апсны Къральыгӏва атурых шӏыц апны ари рахӏа магӏан ду зму мшыпӏ. Рыцхӏагӏа щарда зчва йтшаз йхӏцрийу апсуаква нцӏра щарда згаз айсрала рхъахвитра гӏатыргатӏ. 413 мш йакӏвшатӏ хъахвитра азабакӏра. Апсны йапачвата, йапхӏчвата, архьарат айщчва республикаква йрыуата 3000 райхӏа Апсны ахъахвитра рхъаква азыщтырцӏатӏ. Ауат рыхьызква атурыхи ауагӏа рхъмаштылри йгӏалахатӏ. Сентябрь 30 Согъвым хъацӏара гӏазырбауата ахъахвитра йазабакӏуаз айсыгӏвчва рпарк апны ахӏвра пшдзаква рщтацӏарала йалагатӏ айгӏайра асквш 50 артлапӏара. Ари абашта айсра йалацӏаз рхъмаштылра хвы аквырцӏауата араъа йгӏадгылтӏ Апсны абзазагӏвчва, датшагьи Лахь Кавказ айщчва республика щарда ргӏащтийгӏвчва. Къарча-Черкес Республика аделегация хӏайщчва апсуаква ргвыргъьахъв рыцагӏвыршатӏ, ахъахвитра азабакӏра йаладзыз анцӏра щарда квырмыш рзырчпауата асин ахӏвра пшдзаква азыщтырцӏатӏ. Апсны абашта айсра апны айгӏайра йахъыцӏуа асквш 50 артлапӏара йазынархаз агвыргъьахъв щардагӏв гӏалалтӏ. Хӏайщчва апсуаква рыхъазла магӏан ду зму ари амш рыцдыртлапӏатӏ. Йахьчӏва айгӏайра амш ду. Апсны хӏгӏайтӏ абазаква. Абазашта хӏгӏатыцӏын, хӏайщчваква, хӏайхӏшваква хӏрыцта ари амш ду хӏгвыргъьауата хӏацыта хӏаъапӏ. Йзыстахъыпӏ Апсны абзира, амамыр, ахайыр. Ауаса хӏацыта хӏымгӏвайсуамца йкъагӏауата Апсны Аллахӏ ду йхӏырбаратӏ, йанакӏвызлакӏгьи йхӏымазтӏ Апсны Абазашта. Йахьа сасчва абаза аслам ду рыстуеит, ирыдысныҳәалоит айайра амш, избан аԥсуаа роума, абазаа ҳаума, шьакәуп иҳалоу, дгьылкәуп иҳамоу. Уи азыҳәан аилх ҟамҵакәаны ишәыдысныҳәалоит, шәаланыҳәазаап шәызегьы аиааира ду амш иҳамоу. Уи азыҳәан аслам дуӡӡан абраҟа ҳахьгылоу аҟынтәи шәысҟа. Апсны абашта айсра алгищтара йцӏуа асквш 50 артлапӏара йадахӏвуата агвыргъьахъвква, йапшым айззараква, анйараква щардата йакӏвшатӏ. Ауат йрыуа закӏыпӏ Екатерина Бебиа йадылгалыз айсра асуратква зну акартква ргӏарбара. Апсны къральыгӏва университет апны айсра лакта зынгӏвылахаз акартквала йалаз агӏарбара акӏвшатӏ. Ауи йахьзын «Екатерина Бебиа лархив йгӏалху айсра мшгӏвыра» хӏва. Акартква ргӏарбара акӏвымкӏвагьи Апсны къральыгӏва университет журналистика кафедра профессор Бебиа Екатерина лкъальам йгӏахъыцӏыз «Щала йгӏу асальамшвъаква» акнига презентация акӏвшатӏ. «Абазашта» газет аредактор хъада Къвылф Ардаус лгӏачважвара апны йгӏалылкӏгӏатӏ ари агӏарбара магӏны ду шаму, йауа ухӏварыквын Бебиа Екатерина айсра хроника зылкӏкӏытӏ, атурых йгӏалалыжьтӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара айсра хабарква злырдыруаш книгапӏ, картпӏ. Иҭабуп даараӡа. Шәшьапы шәықәгылоуп, сшәыкәыхшоуп, ҳауаажәлар. Ауадаҩра дуӡӡа зхыганы, аҳаракырақәа рахь инеиуа аԥсуа жәлар, ҳара ҳгәы шьҭыхны, ҳхы шьҭыхны, ҳцәажәаратәы, ҳаҩратәы, аҭоурых аҭоурых иазынҳажьыртә иҟазҵаз ҳҵеицәа рҿаԥхьа ҳхырхәоит, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Абра ауниверситет иҭаз, иалгаз, аус ҳацызуаз рыхьӡ наӡаӡа иҟазааит. Урҭ ракәым, Аԥсны зегьы ахҭнызҵаз, аха абарҭ ҳашәҭқәа шәыхьӡала, ҳахьӡала абра ргәалашәара ҳасабала абраҟа ишьҭасҵоит. Иҭабуп, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳҵеицәа аиааира ҳзаазгаз. Шәыԥсы ҳакәыхшоуп зхы ақәызҵаз Аԥсны. Абарҭ рыхьӡ ахьаҳбо, абра ирылыҷҷаауаз зегьы ҳАԥсны ирылыҷҷаауаз ҳҵеицәа ракәын. Абарҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп сара сашьа Закан Маршьан, сан лаҳәшьаԥа. Иахьа Аԥсны ахадараҟны игылашаз арԥысын, аха аибашьра аҟан дҳацәҭахеит. Ус заҟаҩы, зегь рыхьӡ иахуҳәааратәы иҟоуп алегенда, аҭоурых ду, афырхаҵара ду, абираҟ рыхьӡ мыӡааит. Агӏарбара йгьи акнига автор Бебиа Екатерина йшылхӏвауала, айсра хроника магӏныта йаму хвы аквцӏауачвапӏ. Ауи уагӏахъа турых йахъвыкӏпӏ, зпсадгьыл ахчара йазгылыз ачкӏвынчва йырхъмаштыл габзапӏ. Адуней апны амамыр уазабакӏра шатахъу йадамыгъапӏ. Апсны айгӏайра амши ахъахвитри рысквш 30 йазынархаз агвыргъьахъвква йрылан «Алашара» жвлара адкӏылара Хвыт Ирина дзунашвачпагӏву апхӏвысква рсоветгьи. Адуней апсуа-абаза конгресс апресс-квта апны асасчва Адунейла апсуа-абаза конгресс Апсныла апхӏвысква ркоординация совет апредседатель Бебиа Екатерина, чӏахӏра зму асасчва Кичба Гули, Лагвилава Заира йрынйатӏ. Ари анйара апны йырзацалу анхара проектква йрылачважватӏ, абаза уагӏахъара цзакӏыра рыбагъьара, хӏуагӏахъа бызшва, культура тынхара гӏахчара, ртшауацӏыхра йырзынарху азцӏгӏараква гӏащтӏырхтӏ, йрылачважватӏ. Эгьзакь Муса Абаза уагӏа рспорт академия дапрезидентта Тлыс Мурат дйыргылтӏ. Абаза уагӏа рспорт академия коммерция йалам автоном адкӏылара Эгьзакь Муса йгӏаджвыквцӏарала асквш 2020 март мыз угӏалагата физкультури спорти ртшауацӏыхрала акытква рбзазагӏвчва рыцӏа щардата йгӏаланыркӏра хачвхъадата зпахь йгылу аакадемия анхара джвыквнацӏан, йапхъахауа амшква угӏалагата ауи даунашвачпагӏвын ужвы акъральыгӏва къвырльыкъвхара йахъысхыз Чква Расул. Октябрь 1 угӏалагата аспорт академия дапрезидентпӏ Тлыс Мурат. Черкесск йтагылу арыпхьагӏвчва рдырра йъаладырхӏауа аинститут апны семинар акӏвшатӏ. Ауи йахьзын «Зыршӏыйара лшараква ду анъабачва рапхьарта» хӏва. Асеминар йалан арыпхьагӏвчва, асабиква рбжьара йапщылу ауагӏа. Йшпаъазлара атахъу атгӏачва апны агӏзара бжьара, хвы зквуцӏара атахъыйа? Методика нхага квпшырата Лагъь-Кавказ федерал округ апны йгьи хӏкъраль шабгу ауацӏала йгӏарысабап йауаш дзапшыйа? Йшпарбауа арат азцӏгӏараква рджьауапква ауагӏахъа анабачва рассоциация йалакву йгьи Россия арыпхьара министерство? Это многолетний проект, он включает в себя несколько важных элементов, прежде всего, конечно, объединённых единым смысловым предназначением. Ари хӏызлачважвауа сквш щарда йакӏвшуш проект магӏны зму мурадкӏ йазынхауа ахъвквала йалапӏ. Йапхъахауата йгьи рыцӏа йхъаду анабачва йрымагӏальамату ргӏари йгӏзара бжьара йапщылу азцӏгӏараквала рдырра йалархӏара, айкьангьашраква ракӏвыршара, датшагьи щарда. Йапшым агӏамальква ргӏарысабапща, абаргвыракви ауат рырхъйара йырпщылу ауысква рхабар адыргалуш атып агӏаныршара арыпхьагӏвчвагьи анабачвагьи йрысабапхушта йщаквдыргылтӏ. Йапхъахауата асабикӏ дъаргӏазауа рпны акӏвпӏта, уадыргӏвана апхьарта акӏвпӏ. Тшзазхӏкӏкӏва асаби дгӏазаныс акӏвпӏ зымгӏва рпынгьи хӏа хӏпынгьи мурадта йхӏыму. Уахьчӏва йхӏархӏвауа шабгу асабиква зыгӏбжьаныс йхӏтворчествалуштӏ. Тимур Альбина, Мхца Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва арыпхьара аргӏапсща йайцӏаз ашӏыцраква йрыуа закӏыпӏ апхьартаква рпны аунашвачпагӏв йкьангьашыгӏв хӏва йахьызта йгӏандыршаз атыпгьи. Къвбина апхьарта апны ауат ахъвдаквцӏараква лырхъйарныс йлызхъарцӏатӏ Напщ Анета. Къвбина акыт рапхьарта апны аунашвачпагӏв дйкьангьашыгӏвпӏ абаза бызшвали литературали арыпхьагӏв Напщ Анета. Арыпхьагӏв йкьангьашыгӏв лхъвдаквцӏара хъадаква йрыуапӏ асабиква гвыпкӏта уыскӏ йадынхалуа йазылбжьарныс, йадылкӏылырныс. Йанбжьагӏву, класскӏ йацапхьауа ракӏвымкӏвагьи, зныбыжьла йапшым асабиква анкъвакъвракӏ йаналалуаш, хачӏвыкӏ йанадынхалуаш йацацхърагӏауа тшадыркӏылырныс йылбжьуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи федерал проектква рыпкъ йтата йакӏвшауа анкъвакъвраква йрылалжьуаштӏ. Апхьара сквш шӏыц йапхъахауа мызаджвыкӏ акӏвпӏ йцаз, ауаса асабикви арыпхьагӏви йыздынхалуаш мурад щарда лырххьатӏ. Уыста йхӏыквырцӏаз асабиква хӏырцхърагӏарныс, ари йгӏаншауа анкъвакъвраква рпны хӏрыцӏагылата йхӏырцаныс апхъала, ауи акӏвымкӏвагьи йадхӏкӏылныс хӏсабиква. Апхъа йшпарчпуз, класскӏи класскӏи йгьацымызтӏ. Ужвы зымгӏва адхӏкӏылитӏ, хвыцгьи дугьи адхӏкӏылра атахъыпӏ, зымгӏва цхӏырцара атахъыпӏ. Урышв бызшвала йшпархӏвауа, сплочённость, хӏыбызшвалагьи йара ауи акӏвпӏ. Хӏсабиква йабабауа йхӏчпара атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абарахь ужвы кыти кыти хӏсабиквагьи абахӏырбуштӏ, хӏрайон асабиква абахӏырдыруаштӏ. Ауигьи бзипӏ. Абжьагӏвы йакӏвпӏ асаби гӏазарта йгӏайуа ахвыц йнапӏы йымата абзазара мгӏвала йапхъахауа ачӏвырхъаква йчпарныс йцхърагӏауа йгьи гӏвза цӏабыргыта йзалуа. Къарапагва кыт йауу Булкай Виолетта абжьагӏвы йъачӏвагӏа гӏалызхыз дрыуазаджвыпӏ. Ари удзышва, ари гӏващ. Абжьагӏвы Булкай Виолетта дыздынхалуа ахвыцква рхӏаль-шан бзита йыллырдырырныс лылшатӏ. Ауи акӏвпӏта ауат рпахь йлыргылуа ахачӏвы дырхъйара ахӏатырла дшрачважвуш, рджьащахъвара шхъылкъьалуаш багъьата йылдыритӏ. Ауи акӏвпӏта агвыпчкӏвын рыуа заджвгьи дзакӏьала дгьгӏанхум, зымгӏвагьи йынхитӏ, дасугьи дыззыбжу агватра йауитӏ. Асабиква урыдынхалра ахъазла ухӏальгьи ушангьи асабиква йрапшызлара атахъыпӏ. Уаргьи усабиххитӏ, урыцхъвмаритӏ, урачважвитӏ асабиква рапш. Тӏатӏа тахъгӏата бзи уырбара ахъазла тӏатӏа тахъгӏата срачважвитӏ. Асабиква йымчӏвыуата щымта йансызгӏайра, бзи багӏбитӏ ангӏасархӏвра, ауи акӏвпӏ са сыззынхауа, асабиква рылаква нызбара, асабигӏазарта йыртахъыта йангӏайра, ауи акӏвпӏ саргьи сыззынхауа. Асабиква хӏаль рымапӏ, шан рымапӏ, зымгӏвагьи гьапшым. Аджв бзи йбитӏ йанакӏвызлакӏгьи дуыдзхъачӏвазларныс. Дсыдзхъасырчӏвитӏ, аджв бзи йбитӏ йанакӏвызлакӏгьи закӏыла уйазцӏгӏарныс, сразцӏгӏитӏ. Азджьакӏгьи бзи йырбитӏ йанакӏвызлакӏгьи йбчпауа быцырчпарныс, мо гьрасхӏвуам, йсыцырчпитӏ. Ауи ахъазла асабиква йыртахъдзата, бзи йырбадзауата йгӏайитӏ. Асабиква урыдынхалырквын йдмырдыруаш гьаъам. Ауи ахъазла ансимшгьи хӏынхитӏ. Йахьчӏва йгьрымдырума, уачӏвы йырдырхитӏ. Ансимшгьи закӏ анучпара асабиква зымгӏва рдыруаштӏ. Йанакӏвызлакӏгьи закӏ раухӏвырквын закӏ рдыруаштӏ. Ауи ахъазла хӏашӏамсуата хӏрыдынхалитӏ. Булкай Виолетта быжьсквша цӏитӏта асабиква дрыдынхалитӏ. Ауи лпсы бзи йабаз аъачӏвагӏала Къарча-Черкес къаральыгӏва университет апны дырра гӏацӏылган дахӏврала лхъвдаквцӏараква лырхъйитӏ. Йызнымкӏва асквш абжьагӏвы анкъвакъвра апны лылшараква гӏалырбахьатӏ. Са ари ачӏвагӏа ангӏалсхуаз бзи збауата йгӏалсхтӏ. Йыздыруата асабиква шсрыдынхалуаш, сгвы йатахъыта, спсы йатахъыта сгӏалагатӏ, ари ачӏвагӏа гӏалсхын сынхитӏ. Асабиква чвгьата бзи йызбитӏ, срыдынхалырныс бзи йызбитӏ, йрымдыруа дсырдыритӏ, йрымдыруа расхӏвитӏ, йазызбжьитӏ. Йапшым джьащахъва хъвмарраква йгӏасхъвыцитӏ, йсрыхъвмаритӏ. Асабиква йхвыцызтӏхӏва ачвалатшычпара зынла гвы артитӏ. Абжьагӏвы йгвы хътӏыта дырзаазтынгьи йрылархӏвитӏ. Булкай Виолетта асабиква бзи йылбитӏ. Ауи збауа ахвыцква аквчӏарачкӏвынква рапш тшгӏалыдыргылитӏ. Хӏара Виолетта Мурзабековна щарда чпитӏ. Хӏара ауи бзита йабитӏ. Пхата йгӏвычаума момкӏва пхата йгьгӏвычамма? Пхата йгӏвычапӏ. Йачӏвыйа ари йлыму? Ачӏвыйа ауи зылгвалу? Квангӏаквала йылхъалырпарныс ахъазла, гьама? Адзныла Йанакӏвызлакӏгьи кваква йгӏаквитӏ, ауи ахъаз апхата швугӏвычара йатахъыпӏ. Ари гьамани, ари хвыцкьа абазала йгӏасахӏв. Выжвбана. Асабигӏзарта апны акӏвпӏ ахвыцква йапхъахауа адырраква арылархӏвауа. Булкай Виолетта йапшым атшыбжьараква кӏвлыршара акӏвымкӏвагьи абаза бызшвала йлырчважварныс дащтапӏ. Ауи йылтахъыпӏ сабипхьадза йцри бызшвала йгвы йту йзыхӏварныс. Асабиква абаза бызшва рдырырныс йстахъыпӏ. Ауи ахъазла йапшым анхараква йгӏасрысабапитӏ. Йапшым йанхарата йгӏасрысабапуа агӏамтаква дсырдыритӏ, адуней агьагьара апсабара дсырбитӏ, йдсырхӏвитӏ, ртгӏачваква рпны йрачважвара ахъазла ранчваква, рабачваква срыдынхалитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи ансимшгьи асабиква абазала йгӏасачважварныс ахъазла сашӏамсуата саргьи срачважвитӏ. Зны, гӏван, хын закӏ анраухӏвра даргьи гӏаргвынгӏвыта йпщынхауа дара абазала йгӏауархӏвхитӏ. Асабиква рыбызшва рдырра ахъазла уашӏамсуата урыдынхалра атахъыпӏ. Абаза бызшва йхӏцри бызшвапӏ, йыдзырныс йгьстахъым. Ауи ахъазла асабиква йбжьара атахъыпӏ. Булкай Виолетта дшӏапӏ, дджьгарпӏ, ашӏыцраква дырзыхътӏ, лъачӏвагӏа дазъазапӏ. Ауи зымгӏва дызцынхауа агвыпгьи гвы артитӏ. Виолетта са слыцынхатӏ бзидздзара, чвгьата бзи дырбитӏ асабиква, чвгьата дрыдынхалитӏ. Ауи лзанятияква йырчпауа, йыргвапхадзауата, йрыма интересната ауаса дрыдынхалитӏ ацӏайква. Щымта йангӏайра асхъан йгвыргъьауа йнашылитӏ агруппа, дасу рместаква йырдыритӏ, йчӏвитӏ, йылздзыргӏвитӏ. Абжьагӏвы шпазара атахъу, ауи анкӏ длапшхара атахъыпӏ щта. Асабиква йыртахъу гӏалгвынгӏвата, ну, каждыйгьи саби йхӏальква гьапшым. Ауи хӏаль, ну, йапшра атахъыпӏ, сидырума, ауи каждыйгьи дшаъугьи, ну, дрыдынхалара атахъыпӏ. Виолетта ауи шабгуз зынла гӏалгвынгӏвытӏ, ацӏайква каждыйгьи йтахъу, йдынауа с полуслова гӏалгвынгӏвитӏ зымгӏва. Топ, топ, лачва топ, ухъа палчӏа, палса расток, ухъа палдута, ухъа палхвыцта, аныла уыцкъьа, арыла уыцкъьа, уъацалакӏгьи са уызбапӏ, уъацалакӏгьи са снадзапӏ. Топ, топ, топ. Агӏвычӏвгӏвыс бзи йбауа уыс данадкӏылу йанакӏвызлакӏгьи йгӏайдахӏвитӏ. Булкай Виолетта асабиква бзи йылбитӏ, дырзыхътӏ. Ауи акӏвпӏ абжьагӏвы йхӏаль йахцӏара хъада злара атахъу. Тимур, Альбина, Малхӏважва Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Акъральыгӏва абаза драма театр йызкьазу атеатр гӏамта дахӏврала йгӏахънатӏытӏ. «Агвыквайчӏва» хӏва йызхьзу Айларов Асахмат йгӏвыра абаза бызшвала йбыжьдыргатӏ. Ахваша Черкесск акъральыгӏва филармония апны ауи аспектакль апремьера акӏвшатӏ, ауаса ауи апхъала абаза район абзазагӏвчва йддырбарныс йахадзахьатӏ. Акъральыгӏва абаза драма театр йдыргылыз «Агвыквайчӏва» хӏва йызхьзу аспектакль апремьера акӏвшатӏ. Апьеса згӏвыз адраматург Айларов Асахмат йакӏвпӏ. Абаза бызшвала йаталкӏтӏ Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса, режиссерта йадынхалыз Агача Эльдар йакӏвпӏ. Абар уахьчӏва йащтагӏайуа театральный сезон хъхӏтӏитӏта, хӏгвыгъитӏ йагӏвсыз атеатральный сезон апшта хӏгӏвгӏа щардата апшгӏвчва хӏспектакльква хӏыргылкву ргвапхауата, ргвы хӏзынадзауата, хӏаргьи азритель йгӏайщала хӏразыта ауаса йакӏвшаныс ари асезонгьи. Абар уахьчӏва йапхъахауата апремьера хӏгӏахъвмаритӏ «Агвыквайчӏва» хӏва йызхьзу, йызгӏвыз Асахмат Айларов, абаза бызшвала Щыбзыхъва Лариса йаталкӏтӏ. Йзыргылыз Агача Эльдар йакӏвпӏ. Комедияпӏ, йагӏвсыз асезон драма-трагедия рыцӏа йхӏщардазтын, ари асезон абар комедияла хӏалагитӏ, ауагӏа рыла хӏырпшыпӏ, ргвы пшыхьта хӏрыспхӏвын, ауаса йхӏчпатӏ. Актер йуыс шаъу ауи акӏвпӏ, йаъапӏ трагедия рыцӏа бзи йызбауа, угвы рыцӏа уйырчӏвуныс йтахъыта, агьит ауаса рыцӏа йзымайругьи аъапӏ, ауаса акомедия рыцӏа ймайразшва йырбитӏ апшгӏвчва, ауаса йуыргылнарныс тӏакӏв рыцӏа йбаргвхитӏ. Ну, са йшазызбауала, актерква, хӏа хӏактерква рыхъазла ауи апш гӏапсара ду гьадрымбалтӏ, йауа ухӏварыквын, Агача Эльдар уницынхауа асхъан джьащахъвара щарда алайцӏитӏта, ймгӏапсауата даргьи рымаджьащахъвата йадынхалитӏ ауи. Актерква йгьиква йалу гьщардагӏвым, йгӏауахвырквын, ауаса швабыжта йджьащахъвапӏ. Дарыкъва дхӏахъвмартӏ, Албыргӏан Йынджьыгьчкӏвыни абзазагӏвчва рыхъазла йгӏахӏырбан, швабыж йыргвапхатӏ, угвы пшыхьта нарыситӏ, хӏгвыгъитӏ хӏъацалакӏгьи йгӏахӏырбалакӏгьи йыргвапхушта, ргвы хӏнадзушта. Мамо, мамо, ужвыгьи бауаш. Уаргьи сара сгӏахъутымцӏын. Аспектакль «Гӏвыквайчӏва» амуниципал театрква рыршӏыйара ацхърагӏара йгьи атехника ъамапсымаква ррыбагъьара змураду афедерал программа апкъ йтата йдыргылтӏ. Ауи апрограмма йалашварныс йгӏарцхърагӏатӏ хӏреспублика акультурала министерства анхагӏвчва. Аспектакль апны йгӏахъвмарыз актерква рпхьадзара цгӏвы ракӏвпӏ йнадзауа. Ауаса ауат дасугьи ртурасы шгӏахъыртӏыз дунейкӏ йнадзитӏ. Цекъва Аслан йшихӏвауала, ауатыкв апны дангӏахъвмаруа агӏвгвымхаква ртурасква рыцӏа бзи йбитӏ. Ауаса йаъазтынгьи «Агӏвыквайчӏва» апны дызлагӏахъвмарыз атурасы бзидздзата йзыгӏахтӏ, йквпшырагьи, йщагащагьи, йчважващагьи зымгӏвала дакврыгӏапсын. Ауи хвабыжта йджьащахъвапӏ. Йауа ухӏварыквын, агӏвычӏвгӏвыс йыму зымгӏва хӏвра пшдза йхъирыситӏ, йуатрагьи, йпахь йакӏвызтынгьи, йхъышв ацӏахьква ракӏвызтынгьи, йыму зымгӏва хӏвра пшдза йхъирыситӏ, ахӏвра пшдзаква дрыдынхалитӏ. Арса дджьащахъвадза даъан. Йгӏауахвырквын, запш турасызлакӏгьи йгьмарьам утагылырныс, баргвыпӏ, тӏакӏв уадгӏапсалыргьи йапшкваз гылата напӏы йанузасхрагӏан, йугвыргъьахрагӏан, уагӏапсара уайгвыргъьахитӏ. Ари азын атеатр агӏамта злагӏахъыртӏыз аспектакль комедия ззырхӏвауа ажанр йаквыргӏапстӏ. Апшыгӏвчва ауи швабыжта йшыргвапхаз рылубгӏун. Хвыжь Людмила лтурасы швабыж йджьащахъван: «Гузика дджьгарпӏ, лажва цӏарапӏ». Good day. Сара турасыта сызлагӏахъвмаруа Гузика лтурасы акӏвпӏ. Ауи аспектакль аргылра хӏаналага читка хӏыман. Шыбзыхъва Лариса перевод лчпан, ауи щта дгӏапхьун. Йгьсымгвапхатӏ зынла, сашӏазшва сгӏашӏыхуамца арахь хӏва сазздзыргӏвытӏ. Эльдар йхӏван, хъвлапны йхӏватӏ, синауысщтхуаштӏ йхӏватӏ, йгӏалсхуа аспектакль ахъазла. Сыхьыз анызба скӏахӏахуан, скӏахӏахуан, йгьстахъымызтӏ. Ауи ацӏыхъван щта репетиция хӏчпауа хӏалагатӏ, саланахӏвахан, йсгвапхадзауата ари аша помощь Аллахӏ дтахӏымхатӏ. Абаза район апны хӏангӏахъвмаруаз апшыгӏвчва заджвы дгьгӏанымхатӏ ауи зымгвапхаз. Йынджьыгьчкӏвын, хӏа хӏкыт Псыжв апынгьи йара ауи апшгӏвычвта швабыжта йыргвапхатӏ, комедия рхӏватӏ, трагедия дзхӏщун рхӏватӏ, ужвыгьи йара комедияхан, хӏнашхгьи аквыцӏгьи хӏгвыргъьатӏ, зымгӏвадзулагьи хӏшвзыразпӏ рхӏватӏ, ауаса йыргвапхадзатӏ. Къвапсыргьан Зураб гӏваца ауи дшгӏахъвмаруа, ауи збауа йатагӏайхуаштӏ уачӏвгьи уачӏващтагьи ауыщтагьи йпшырныс. Бзидздзахатӏ, зымгӏвадзугьи зымбас швгӏайта швапшы. Актер йпхьадзара гӏахъвмарра швабыж йнардзан, йхӏагӏан. Ауат рквпшыра апны угӏалагата рчважваща, рчпаща, зымгӏвалагьи ртурасква абгата йырталтӏ. Аспектакль апшыгӏвчва амшыркъвара рылархӏватӏ, хвы аквырцӏатӏ. Абаза уатыкв апны шӏыцрата йалтӏ «Агӏвыквайчӏва Чермен» йгӏахъвмарра. Ауи акӏвпӏта атеатр абзибагӏвчва рыхъазла ари аспектакль чӏащагӏвата йалтӏ. Темыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза спортсмен Кьанча Альберт армрестлингла Россия акубок дапхъагылахӏвхатӏ. Ачемпионат сентябрь ацӏыхъва Севастополь апны йакӏвшатӏ. Акъвбина спортсмен ймайрам аквпшыра гӏвнапӏыкӏла дабакӏра ъатахъыз апны ахьапщ медаль гӏатигатӏ. Альберт дъашӏамсуа йхъа дъадынхалуа хӏатырла зымгӏва драпхъахарныс йылшатӏ. Ари йгӏатгарала хӏреспублика ахьыз йыргатӏ йгьи хӏкъраль аспорт атшауацӏнарыхра апны йалацӏарахатӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрапан. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан хӏауа градус 21-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 20 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 7 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 21 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 8 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.